We have juice. Ate, yung bag ko nasan? I forgot my bag. Ate. Hi! Nimpa Pangilinan po sa YouTube. Ah, YouTube ka rin? Opo. Sige. Nimpa Pangilinan, ate. Ako din ha. Ano sa'yo? TikTok. Ano po sa'yo? Fe. Okay, okay. Ate, sa YouTube channel ko po, Nimpa Pangilinan. Mga Pinoy, oh. Kumusta po? Kuya, sa YouTube channel ko po, Nimpa Pangilinan. Thank you po. Ate, atras ng konti.